Ayu nyén? Ayu Sinta. Sinta nyén? Sintawa. Ada. Keras kan? Oh, alé, alé. Wah, akhirné polih ngayah diki dah. Mula pura puseh Désa Tebongkang hébat. Ngidang Covid tetep membangun. Pura paling, né pura puseh paling sugih sedunia. Kokomat ngelah, pom bensin ngelah. Ini kadang ngelah sih tahu. Yang penting iraga nyidang pakedék pakenyum, apapun yang terjadi, kita tetap Tebongkang yang terbaik dong. Yang mau berpikir liwat, saya seret liwat, masang tetaring tepuk keramun, sing ada orang ngayah di. Tiap hari liwat, liwat kan. Akhirnya sangat tuyung ngayah ngap Tebongkang. Sing misi nak konang tanggal bin, siap tuh, nyidang tuh, nyidang tuh. Tanggalnya konén, nah, nak kosong aja jadwal itu. 2 tahun amah berérong. Uyak I Wayan Corona, jak I Madé pandemi. Ngudiang sing ngidang. Tadi balian pasien sing lah. Onyo pasien Covid, iraga Covid anget. Yang pasien Covid simalu ajak keluarga misolasi, kayang kabel misolasi karena Covid. Yang ajak reramané ke rumah sakit gara-gara ngadeh nanangé asma. Pidan Covid ini sedang serem. Bagaimana ini? Asma nanang saya. Tolong kasih obat asma. Nggak bisa, Pak. Harus meswab malu. Zaman pidan tenget guminé meswab, wah. Hasilnya 3 hari malu pesu. Bo mati nanangé malu pesu hasil. Pidan tuh. Celek ban penyweban tuh. Ané nyelek ada nak dokter, astronot. Kebungkul, kaukud mabrongkos, tukang ngelap nyawan tuh. Celek, cong cunguh, kayang song kedit. sakit kedas. Makane iraga yen orang gumine cara jani nak keweh nyatuang ko seken to, ko serem sajan pidan. Kopi di serem. Meceleke cunguh begitu kadi song gite kedas. Ah, keluarga ajak diisolasi, Bapak ngoyong Pak asline konen pesu, Pak. Pidan. Weh, ya semengan mesueb jam 4 sore bebangke nanang. Jumah nak abena. Jang di Kemulan jam 6 sore. Pragat di Kemulan bin puane teke. Doktere. Bagaimana? Ini bagaimana hasilnya? Nunggu hasil saja. Oke, kan kadang hasilnya pang begitu gitu. Oh ya, ini saya bawa hasilnya, Pak. Bapaknya ada? Ada di sanggah, kaget doang dulu. Oh, lama di sanggah? Ya lumayan lama, kaget doang. Oh, bapaknya ada? Masih di sanggah, kaget 2 jam petugas sing ngoyong tuh. Iya, masih lama di sanggah? Masih. Di sanggah di mana? Di rong telu. Ini bawa apa, Pak? Hasilnya. Gimana nanang saya? Positif gitu. Mungkin kan harus isolasi. Berarti Kemulannya harus bongkar nih. Pidan serem gumine. Jani be sing ada nyatuang Covid, ijek ada lakon ilang. Bakal keweh orang gumine jani chikungunya kena. Asal bos sakit awake, entun-entune sakit, makejang sakit. Oh, gitu zaman jani. Nih, rayu nak mesin gumi mula gitu. Bakal. Udah sangat aneh tuh. Udah buat santai ke hidup. Onyo jak mati, mati jak onyo. Ini jak mati, jak barengan. Hai, hai, calonarang di swarga. Ngibur atma-atma stres. Ada yang orang gumine jani, nah gumi beragam. Ada nak hobi kerauhan. Mandangnya hobi kerauhan, ngaé seke komunitas kerauhan Indonesia. Dadonge nge melajah grup, nge grup liak, jadi geliak mau memunculkan diri karena khusus nguber bangke-bangkean. Jadi zaman Covid dadong jani nu sing ngeliak ke sétra virtual. Liak lewat media Zoom. Uling di kamari dang nengkleng, angkat kaki kanan, dengkleng, satu, dua, tiga, empat, nyelep layar, nyeledet, wah. 15 menit, jadi liak. Gitu gumine jani serba canggih jani. Wah, kalau kayang panake canggih. Panake masuk SD gitu bajune. Karena sekolah dasar, sekolah daring. Atengo bungut ge ngenah di kamera. Betlano katok bisa mencawat ge. Selamat pagi, Bu Guru. Gitu gumine. Makanya tiang ngelap anak dadua ke dadua, melainkan sikapnya besik jeman nge PR. Tiang ngelap anak nomor 2, belajar sing daen. Adi gurune nelpon, "Pak Sengap, tolong ini si adek ndak buat PR, Pak," gitu. Mun, adi cang telepon lah gitu. "Ya, tolong dibantu, Pak." Ani gurune nyén lah gitu. Ya, tiang ja gurune. Iki panake tiang nge PR. Urusan panake tiang nge PR, panake nake telepon do tiang telepon. Bodoh, nge PR kagek tong panake. Nah aja ja panak sampi tuh. Uling cenik manyu susu sampi sing manis ASI, cara sampi bekele. Ajak ngotok kayaknya sampi. Nge PR malu. Panak sampi tuh. Uling cenik ngamah nyunyun sampi kayang kele dadi panak sampi. Uling nge PR sing nyak begitu nge PR. Guru nelpon maro. Ya, ya, ya. Dong nge PR set, nge PR dasa siup lih. Siup lih. Anu bin besik sing ae, kenonya pelih tadi. Man biji 80, timpale man biji 180. Ongkos nulis gen. Kayang ngayadan pelih. Oh, panak jelema orang tuh. Panak tiange mulu beler tuh. Munyi kasar, bang, ya milu kasar. Munyi halus, bang, lebih halus. Terus lebih menek di temboknya. Tuun lah gitu. Engken gitu ya. Lik matane, halusang, Dek. Tuun, Ci, Dek, gitu. Untung-untung kan munyine cara bojok. Oh, mana ubuan unyu? Tuun, ulung nyanang. Apa ken ngomong di samping, Dek, tuun, labuh nyanang. Dek. Engken gitu. Tuun nggih. Apa kang di samping kupine ngomong, Dek? Mula bangsat sih. Bapak, gitu ya gelote aku. Karena kalau tuun di samping kuping ngomong, "Ci masih bangsat." Anak zaman jani tuh, angkal iraga mendidik anak jani hati-hati. Kasar iraga memberikan contoh pada anak, maka akan lahir generasi-generasi yang kasar. Berbudaya kita mendidik anak, maka akan muncul generasi-generasi yang budaya. Makanya iraga lan sareng-sareng tetep pageh ngamong seni lan budaya ada di Bali. Nak kéweh ngoyong gumi di Bali, kéweh nyatuang gumi di Bali, karena gumi di Bali niki gumi tenget. Tenget. Nak di Bali sing bisa maca, padahal yang bisa maca tapi sing ngerti. Dilarang ke pura. Ke pura aja celep. Tulisan bangnya pasti nerobos. Hati-hati, ada upacara agama harus dialihkan, terobos. Nah, Bali itu. Adi celep, Pak, kadén tiang ten nu upacarané gitu. Ada kan alasannya. Cuma ada kayu gedé, tenget kayuné punyan bingin butuang 2000 tahun umur. Dilarang buang sampah, tungang sampah ditu. Yang buang sampah anjing. Ngomong ya cang becicing jadi tungang sampah. Apa orang gitu masaut gedeg basangnya, kakeknya yang prajurit dia jangan ini tulisan lima Bali sing di tulisan simbol anggot gitu, beliang kamen boleng kaput. Durusang ngutang luluan, upain sing nyak. Ngenceh sing nyak, itulah nak Bali, makali iraga di Bali magama lelaku, di Bali iraga magama tirta, di Bali iraga magama solah, lan masolah pang seken magama, pang sing kaku ngawak tanpa sumber, pang sing kaku ngawak dengan alkohol, tidak mencerminkan sebagai generasi-generasi yang berbudaya, apalagi orang tua yang memberikan contoh tidak baik untuk diikuti oleh generasi. Yang biasa punya berminum arak, yang ngamah tirta bisa punya. Oh, sing punya kan nemen dong. Bu biasa dong di sisi liu aja. Wah! Iraga kedidian irwane sun ngigel alih. Dija nemen. Ngenon dadi pragina mai, yén sing mula madasar ben kebisan sing teka mai ke gumi Tebongkang, yén sing mabekel mula sing bani jelep ke gumi Tebongkang. Iraga harus ngemang contoh, kén panak-panaké, kén generasi-generasi. Minum silakan, gak guuk silakan, tapi pang tongos. Nemin, sengap nemin. Adan pelekadan I Nyoman Ardika. Si pocol. Keliling Bali nyekjek kalangan, ngone kalang gumi, nuk tuh. Nyaman dah ngejak binsik. Pel. Lu ngabang-ngabang ngono, Pel, mangku gedé nih. Gua mau winten, makanya jadi mangku gedé tompel, lamben mangku nih jajaran genjang. Sudah di ngurang bungut benyang tuh bahaya, kena pastu nasi. Nah, gamlang, gamlang. Pel. Paman ngayah, paman medap-dap ya, dia gede. Pang saja mau-mau ya, dia nih. Pang saja kami tahu, bekarone. Sebang cina. Tusuk kanti guling di karpet. Tuh, cemen lempar gitu. Mati mik. Cén. Ja idup bangka. Gondrong! Cina bawa tebongkang, eh. Ngelah pura kayané medan pusat désa kéné melahné bengong, cing. Oh. Sing jadi jumah ci tabané betaran ci mengguyang. Mujana tinggal ci, coy. Beginilah orang Gianyar menghargai yang namanya Tuhan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Wih, tawang ci. Yén jumah cang sing menghargai Tuhan, yén menghargai Tuhan, mara tutup, nak menghargai belusan jumah. Menghargai belusan kan? Bang sing Tuhan, bang belus. Duh, bojog. Betul, Mas. Makanya hebat di ijo cing ngalih ben pementasé luar biasa kéné. Tinggal ci, oh, balé pesantian khusus ditu. Balé pesantian dijo ci ben ngalih kéné, iraga medamuhné merapang ojang. Tapi do nak tu tolih minjep Ida Betara napak pertiwi né. Bener, Ida Betara napak pertiwi, né si ulun, ulun. Leluhur. Tapi ulun ada né. Apa né? Ulun, né lantaran, né ulun. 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 Dasar katané? Ulun, ulu. Oh, ulu, duur. Sing. Ulu, ni. Duur, duur, ulu, yang penting gemrong. Cing. Cicing. Gedé. Keren, kok. Kudang, keren, ya. Kudang. Cuma si paku pipit, si paling aget, busung katéné di ngaji. Awang ji apa adané? Ku gemrong. Ini adané tamiang, coy. Apa makanan badan? Tamiang mau kolaborasi jak Pras. Apa makanan badan tamiang? Tamiang, kenapa adané tamiang? Kenapa? Tamiang dari ini tamiang. Petawang ji, karena di Penjor ada tamiang. Tamiang itu simbol dari ketamiangan. Ah. Bungut ci tamiang simbol ketamiangan, penjor simbol kepenjoran. Eh, dah awak ke banci, makanya belajar masih di Penjor, onyang dah awak aja. Apa? Yén ada busung, sang yang ada badan. Kéto. Apa? Hidup, Betara. Oskro. Né? Oskro. Né? Oskro. Ini terus, jadi, bisa ditebak bunyi jero. Saya nak mak teka-teki sini. Cang sing ngerti. Sing nawang iki kan? Patuh. Wah, kali sing nawang. Sing apa misi tiing? Tiing, tiing, tiing itu simbol dari yang dimadan gunung. Angkal itu simbol gunung. Wah. Gunung itu simbol yang madan Naga Basuki, teman. Ini orang tiing simbol gunung. Yé, jadi tiing simbol apa? Tiing simbol taring, taring simbol wibawa. Nyén ji nak berwibawa mengayatnya misi. Nah, Jebang Penjor sebagai simbol sebuah kemenangan dari proses melawan. Bombong! Dia buka, wow. Tadi tu. Dia orang ji, si, tiing adalah simbol taring. Oh, bungut sing, mesti tiing. Apa sih? Oh, nah tiing, mau dikira bawa, bawa, bilang. Nah, simbol. Ci ngerti simbol. Simbol ingat. Tiing simbol taring, karena bunguté pemisi caling sing perlu jangin simbol bojog. Kemudian jangin di simbol bojog. Khusus simbol bojog. Sing, sing simbol sing nawang. Tiing itu adalah simbol dari yang namanya gunung. Oh, sing gunung. Tamiang, tamiang. Ada cili, cili itu simbol yang ada dari. Tapi ci dedari akal ditu dong dedari ya. Ada simbol ané madan nyu, nyu itu simbol ané madan Ida Betara. Kéné, kéto. Eh, itu peranda mi sih. Wayang-wayang atuh. Makanya di sponsor. Eh, tunggu dan coba desa. Iya. Ini banyak dia meninten. Nih, sira mau ikut layang jangan ini. Nah, mau udah mau tahu. Gua dengar, Ci. Milu yang mau tahu. Kéné benar seni. Ini madan seni, yén dibongkang bocah. Jadi bendesa san. Kéto teliten, telaten pemuda ada wajib bedik mabéngor benih no. Cang bungut cang tuni béngor saya benih. Karena nanang si ci telaten. Tadi gitu. Nanang ci awak kan mungkin unggun ngaé to kobrak, kobrak, kobrak. Itu bener bungut. Eh, lu cicing, woi. Dia kéto apa ci ngomong? Si jelema lenga ci sing nawang ci nyén ada ci numitis sang. Nyén. Yi Sang Hyang Rama numitis sang. Pidan cara bagus, duké cenik cang bagus, pidan wagi. Mapan wajang cang ka balian sira niki numitis Sang Hyang Rama, anggala cang melajah mamanah, pelajahin cang manah, kéngkén pamargin Sang Hyang Rama. Sang Rama ke alas. Ke alas nguber né madan kijang mas, anggala tot tempo cang. Ubar cang kéné mapan sing ada kijang mas, ubar cang kijang kapsul. Yah, kadén cang yung, ubar cang yung, aja bareng. Goblok, bungut cang. Beginilah. Cang nak tumitisan ané paling bagus di Panca Pandawa. Nyén, Ji? Nakula, cang. Oh, Nakula? Nakula majeneng jelema, Kang. Tawang to. Dia mapi-mapi betara. Ci pas ngaé-ngaé. Lho kok. Yé, nah ada né nak tua ngomong pidan. Dah awaké bo dadi jelema. Yén pidan gitu. Pelajahin boy raga hidupnya orang aja mau ibo. Yén. Angkala melah-melah raga koné Sang Hyang Widi terpecing terkecilnya ada pada manusia. Angkala manusia ada telu gedéné gelah ada wajib. Apa? Anggo dengan anggo sarira. Ada roh, ada atma. Push. Apa tawang ci pelajaran itu? 3 menit yang lalu saya belajar, no? Oh, berarti percikan terkecil Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi, makanya ada awak-awak pada di lemau. Wah, atma dini. Mi di jalan, mana yang wah, sing kéngkén tabrak bangkau. Au, bangkau, nyamo sing pikir, no. Keluarga sing pikir, itu ngeling, itu kéngkén, no. Bang, yang ngeling udah, man. Bang, ngeling udah, bungut sih, bakal jani to. Hati-hati nih pemuda di Tebongkang, kalau tiang salut, yadnya, makéné, sareng, kerjané madan. Apa nglingsir nyak wangun yadnya kéné titiang tapuk tangan niki untuk warga né wénten niki. Borang cang seluruh komponen di Tebongkang penglingsir arit-arit yowana seka santi bergabung jumah cangé seka santi betutup cang. Ayo tutup sini. Uga né puan to orderan di Pura Puseh. Inggih, ada. Cang ponakané gelem jumah mareng lah panak cenik. Oh, cerewet gending budi pura. Makanya damai to, Yan. Oh, menyak luung gendingané. Kéngkén ja cerek truk ngemenek ngaba bias mentunan di Tebongkang sret, menek ketunon to. Jane mangkit. Udah pasangnya getep cang kabel corong. Sini mah prajurit. Si mau munyi, si mau munyi. Eh, ci jelema sing nawang né, orang ci bungut ci ngomong tentang sastra, tawang ci nyén seka santi to. Iya. Kéto nah yén cara di Tebongkang akan gén balé. Kenapa nang ngején seka santi? Kenapa? To artinya orang yang damai tawang ci, angkal nak seka santi to prinsipnya kéngkén. Iya. Ngutang ané jelék, nguduk né luung. Bener lah, sandal ilang. Jadi gitu. Iya, nganggo sandal sanglir ke pura jemah sandal luung. Sing gitu maksudné. Men ngutang né jelék nguduk né. Ngutang né jelék né cén bodoh jelék-jelék to ngutang. Laksana belajar. Malah seka santi dasarné apa tawang? Apa dasarné? Maka kawin. Maka kawin né? Me. Me. Makadang. Ka. Ke. Tadi ka. Oi, pojok irang. Me, ke, kawin. Me. Makadang. Ke. Kepeteng. Ka. Kelemah. Win. Kurangnya kadang ngawin cuma. Jelema sing nawang, Ci. Apa makna dari sebuah kata kekawin? Kekawin. Kekawin, ke menunjuk. Ko? Ko, kemo. Menunjuk apa tawang, Ci, otak, Ci. Ke kija, kemeju, menunjuk. Ke, ke itu menunjuk. Oh, ko, kemo. Ke itu menunjuk. Ka. Ka, ka itu artinya ka, ka. Apa? Ada, mampu gedé, mampu gedé. Bungut, boy. Angkala pelajahin saja imuh né tawang ci. Oke. Iya, jak sing ayah main sing tawang ci otak stres. Tadi stres. Jangan kalau happy, busan simpang ke jeron dané. Lu bisa kéné ngalih WC paling lucu WC né. Nyelang WC jero, nyelang, iya, iya. Oh. Ada tepuk cang nyaman cang uling Singapadu ambil minum itu iwas adané. Was? Was. Kalau sing was-was yang ngomong lu baru. Munyiné belum was sebojok. Dona ada ini was, was ada ini nak. Ini, oh, minum, minum gitu. Bungut ci bang utang anak. Oh, itu cang ka, cang lu. Apa né beli? Ayak. Banyak orang anak, ayak orang. Ini kan yang beli ngomong. Begitu cang negak minum. Banget bosan kan. Coba minum ya. Cang inguh né, Ji. Nggih. Aja yén sing mula semeton di Tebongkang né sangat unyung uling ayamé. Cang bisa sing main jadi. Padahal cang sing ada nangurin main sing masih main. Sing kita masuk cai. Mungkin. Cang inguh né. Ada masalah apa? Asin cai. Mungkin ada. Isari. Isari. Tahu tuh nih. Kudu cing ladi. Dua. Isari. Aw, ada né Widya ada masih Widya ada borin cang jani bo kelas 1 SMA. Begitu. Borin cang melang-melang menyi jani seks bebas liu jani film-film porno liu. Melang banyi ngaba awak jadi memperkosa nyi. Adéng-adéng banyi ngalih tunang benar banyi kelih mana ngalih tunang ada cara beli gitu aja. Oh, yen ya yen umur 14 tahun, 12 tahun kanggoang cinta monyet gitu nah. Cinta monyet nih ya? Cinta monyet cara bojok kejingat-kejingit. Monyet. Cinta monyet makanan kan? Cinta monyet ini cara bojok ya. Ada ngebok cewek. Berarti cinta monyet, cinta apa ada, Mir? Yen suba umur 20 tahun, mare madan cinta dangap-dangap. Cinta dangap-dangap ya? Per, ogar, ogar, ogar. Oke. Bu cinta apa ada, Mir? Ada bu umur 25 tahun cinta toké. Enggak. Per, plak. Mangkok. Mangkok. Oh. Kau apa di bang? Enggak. Oke. Bu, ada gitu, Ben, ada cinta? Ada cinta perangko. Apa dong? Cepok, tempel, ngeles, kewes. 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 Ngeles, kewes, bicara was apa ya? Kadang-kadang wah ya. Ngeles, kewes, kayak gini aku makanya adin ci bang. Aduh, cang adin cang Widya ada borin cang kayak melang banyi nying ngalih tunang nying dong ngawang-ngawang nying kelas 1 SMA. Apa wi yang ada nang ngalih yang nah ya kan nying tunang. Ingat munyin cang, yang sakit nying di mana? Ingat orang jangan tegas. Yang sakit usuk nying kadi. Susu nyi, onyok nyi, melang. Ingat orang berhenti. Sekan bu, ajak ke kamar tunang né, cabuk ini di pintu né. Apa ya orang di mana? Sedang, ada yang aku cium ya. Masaut adin cang, jangan. Kita dua ya. Cang cuma ada misalnya gitu, jangan kita tuh memang cang apa jukut. Jangan tidak artinya. Jangan jukut apa? Jangan gitu adin cang. Dua, oh dua. Iya dia punya beli né. Sudah ben kene. Oh, ya kalau udah boleh cium, ini aku pegang ya. Berhenti gitu ya. Dua aja depan adin cang. Cok kengket yo mekelung-mekelung cok liu aja saut yo. Jangan berhenti, jangan berhenti, jangan berhenti. Saya berpikir kengket ini di tengah. Pecah adin jangan. Ini wani dia dua kayak cium, be pecah, cium pecah. Terus saut yo, jangan berhenti, jangan berhenti, jangan berhenti. Be punya hati. Berarti jangan. Lanjut, lanjut, lanjut. Kok jangan berhenti sih? Lanjut, lanjut, lanjut. Maju terus. Cing lewat gelam, cing. Tuh, tadi cang Widya. Ini Sari ini bensin ben mana? Oke. Tuh Widya tuh begitu, i Sari ben jelek ya. Jelek, kan? I Sari tuni teko ngap. Tuh adin cang begitu ah. Peleceh cang ketang coba saja. Nih Sari ini teko maru. Wih, yang adi dot-dot kan makan-makan sesuatu tuh cara rujak-rujak nah. Sing belek cang wi kesiap cang. Aduh, jadi nyi ngomong kene ke, Widya apa kena nyi ben kene jadi awi. Nih bu wi agak meriang-meriang, bayu cang masuk angin gitu. Sing. Sing bisa belin tuh. Sing tuh cang berpikir masuk angin sih. Au, nenek yang bengutah-ngutah aja nih. Waduh, ah, ngidam dong, ngidam. Ini bukan ngutah tuh. Ngidam gitu, nang ngidam bungut. Tuh begitu, oh yang utah-utah, sing beling nih, sing mungkin gitu, periksa begitu. Beling tuh. Sing. Beling pasti. Sing mungkin Sari. Wong lundang-lundang basangnya begitu-begitu ngutah tuh. Beling. Sing mungkin nih Sari beling. Adi sing? Sariano. Nak wani yo. Oh. Ajak, olen mai, ajak cang. Kal kirim cang ke Ceko. Oh, ke luar negeri. Ceko Maria. Kal kremasi bolone. Sariano, Sariano. Ah, yang, yang muda. Orang kali, wih, yang beling. Jeneng nak wani lagi. Bicara beling. Oh, padin cang deh gitu. Adi ci? Mula tunangan pidan. Oh? Begitu patut ci masih. Iya. Kencang masih kamari yang ngusut barang-barang ané, yang ané agak nu masuk akal, TV gitu, orang jero. Wah, luwung dong. Yén bo cadik ci usut apel. Oh, luwung dong. Tadi nyonyon nyi usut inget gedang. Oh, ini jeruk, ini apel. Apel, gedang, ceroring. Oh, ceroring. Rambutan. Oh, rambutan. Oh, gitu bingung aja, Mon. Jeruk, apel, ceroring. Oh, no, no. Ah, pada dini dong. Terakhir, Bo. Engkén. Rujak, rujak, rujak. Sini lima nih, Mon. Rujak, rujak, kuah pinang, kuah pinang. Mau kuah pinang dengan di. Makanya cara jani harus hati-hati, Ngap. Engkén. Ragané harus pemuda-pemuda, apa buin ané jani ada di Tebongkang, kéngkén carané, lan iraga menjaga persatuan, da raga terpengaruh yang namanya seks bebas, da raga terpengaruh yang namanya narkoba. Karena apa? Kalian adalah tulang punggung desa dan negara ini. Iraga né kal nyaga né kéngkén keberadaan, makanya iraga di Bali itu dua kan konsep hidupnya. Apa konsep hidup? Nami lan ngwerdi apa ané bo katami kén leluhuré pidan jani pang nyidang ngwerdiang gumanti sida Tebongkang ajeg lan lestari. Makanya dalam hidup ajeboné mari kita lakukan hal yang terbaik. Contoh. Sarwinaning muang kanistan madya mautama twi yawat gawe hayu kajenek riatinya niata sasidaning sasinatjana. Wih, semenjak mawinten ayang-ayangan demen. Cang ngenyang, cang. Semenjak mawinten mangku gedé jak ngenyang-ngenyang. Apa artinya? Tuh bocah sing nama. Sing serius, nah. Salwiraning wang. Apa? Salwiraning. Salwiraning. Salwiraning muang kanistan. Apa? Salwiraning. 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 Salwir. Salwir. Salwiraning muang kanistan madya mautama twi yawat gawe hayu kajenek. Salwiraning. Salwira. Salwir. Salwira. Apa ngaran? Salwiraning. B3. Hah? Salwiraning. Oh, adén sini madan Sariani itu. Sariano. Oh, Sariano. Engkén, Mas, ya? Beliwat satuan jantung. Saya bukan di ngajak itu, kan? Engkén. Engkén. Sariano aja, Widya, anu, ikan aja sana. Bener ya, dia tawang dia di cara kudiang dia. Sing maksud cang ada masalah. Bener ya, tawang juga kudiang dia, dia. Cang sing. Nah, cang lah, dia. Nah, cang. Sing engkén ya, sing engkén. Nah, nah, nah. Sing maksud cang. Adén cita. Kéngkén lah nih. Sing cang matak. Widya ada adén cang. Iya, adén. Nah, lo tau. Nah, lo. Ah, iya. Wani, nih, nih. Bener nih orangnya, jangan berhenti, jangan berhenti, jangan berhenti, gitu. Ah. Ah, iya. Kéngkén lah sayu ya. Bejauh. Bejauh. Au. Aduh. Nah, wani di kamar sing tawang, ya. Sing gitu. Nyén gede tuh. Bejauh. Sing tawang gitu. Tawang, ya? Nyén. Cang, betul. Cing, cing. Berarti cing meng guri kemudi kudu. Sing, nak kita yang ngomong ada dia, yang nyemak kene, jangan, kita, yang nyemak kene berhenti, yang kene kesemang zaman apa, kata kedua isi cang, jangan berhenti, jangan berhenti, demen ada janji. Nyén demen. Cang. Adéné demen. Adéné kene ya, terus beli, terus beli. Oh, bener, orang jangan berhenti, jangan berhenti, terus, terus, terus. Terus, terus. Masuk, ya, masuk. Masuk, ya, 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 ya. Terus, bang, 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 di situ dua, dua. Jangan berhenti, terus, ya. Dia kayak dua apa dia yang lemau? Engkén. Adin kan alo, dong, yang mula ci seken, ci demen, Sariano, juang. Oh, dong. Enggak, Sariano, memangnya, aduh, ci lemah lengah, ci. Ci aja lemah lengah. Apa ya? Dia ci ada undang besuk ni, tinggal ci pun apa bersiap ni. Oh, udah tuni, weh, jang kudu ada ci berapa, weh. Ada. Saya tahu. Jangan sih namanya kudu ada. Sanggar Tunjung. Wang tiban dong, kan, jadi Sanggar Tunjung, jadi bom lain ben eksis. Bo terus ben. Bo muang-muang, jadi. Bo suud, bo suud, covid deh, pidan nak sing ngidang. Covid ya satu lagi tenggelam, Ji. Kota, Ji, depan ada tenggelam. Iya. Ih, covid itu tenggelam, tenggelam ya. Ji, kota, Ji, ya. Depan ada dia. Kalau masih kota, Ji. Ngil, ya. Ngil, ngil. Kok covid, Ji, kota, Ji, ya. Ngil covid tuh. Tahu? Ji, ngil. Iya, tapi kan jangan kau, Ji. Ngil sebenarnya covid, kota, Ji, tuh. Jadi, Ji emosi. Saya emosi, kan? Ji, bener. Ji, kemudian Ji emosi, Ji rawan, Ji covid, Ji. Coba boleh, ini mau tanya. Yo. Oh, iya, ada covid, Cang. Mesti udah larang, Ji, nah, orang. Mantap. Kamu udah ngotang, Ji, yo. Kanggo aja kena cang, cang ngotang tuh, cang urusan, Ji. Oh, ternyata kena ya, Mang, oh. Jadi kena ya covid. Kena ya covid. Cang bo covid, Ci bo covid. Bo? Ci bo. Bener. Karena si ngotang. Ada dua go. Ya. Main mana, Mas? Jero Mangku. Jero Mangku dalam. Bungut, dalem. Bungut mulut campah kelur ci mulut. Tadi campah ini, nak mula usan. Iya. Iya. Naik galon, boy. Nah, nah, nah. Bang, Bang, gua tiba setengah gending, teman saja, Cang. Bawa gitu, ingat gending nih. Mana? Engkean. Nyanyi, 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 sing, ngelah dulu nih. Gini, gini, nah. Jat, udah, udah. Sing gitu, pedudut nyet, nyet, nyet. Sing, sing, lah, no. Tuh, sing, nih. Cing, saya kira. Jeng, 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 jeng. Cai soké bangunan, iban cainé. Putih Tanjungan, nenang cai. Ada, kebatan lima nih, Tanjungan bibir. Cing, makan, makan. Ini kepak, ini, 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 kepak, ini, kepak, ini, kepak, ini, kepak. Kepak lima. Ya kéné, kéné. Kebatan. Mula moné lantangé. Itu kéné. Kebatan. Ini kok kepak? Kebatan. Ini kok mula moné lantangé. Mula. Ini apa lu? Ini lima apa jubah lu sedot nih? Bidan lima cang lantang-lantang. Jangan nyelip kopi kayak yang jeriji mah celep. Oke. Bidan moné sisa kangwang. Kali, kali, woi. Makanya nang lima nih, Ci. Bungut ci nang lima. Lu gua agak jangan jeriji. Pantas mesti anak covid kene apa ada nih. Ada nih. Hei, kalau boy. Mana cara? Ya, cale, lale, lo, le, le, la, lo. Jere, cup, cup, coba, coba, coba. Gambar lén orang nyidang ya? Hah? Buling 4 tahun tuh gambarnya. Coba kali gambar lén nyidang. Lén, hah? Lén ada? Lén lu, munyin jadi cenik nih. Iya, orang apa pun hasil ramu dia. Waduh, duh. Ada si dong. Ada raya, ada raya, ada raya. Lé, anak, lé, anak. Datare, rare, rore, re, rare, jurung, jurung. Cang terus, kau. Akan kupelihara dia menjadi anak yang paling jahat seumur hidup. Nah, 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 nah. Hei, enggak, enggak. Jelas kan? Mondo kan? Cek, cek. Angkat deh, anu dia. Munyi dia bendun. Cang berpikir gén sulingé. Cek, cek. Angkat bene. Oh. Gus, Gus, bin, bin, Gus, bin, Gus. Ah, udah dua. Apa dong? Nyén sulingé. Bungut sih. Nah, suling banget. Di dia nunas ring tukang listrik Bapak Pondok. Nunas mangda ke jeroan. Santukan kabel pegat. Pak Pondok. Seksi kesetruman. Unik ya. Unik Pak Pondok. Nggih, suksma. Pak Pondok. Sampun, nggih. Nggih, ternyata. Waduh, waduh. Monto lantang. Dah, dan suling kegambuhan. Suling dieng tuh. Ada. Suling dieng yang digunakan untuk kesenian gambuh. Lén, lén, lén nongon suling. Iya, melen lén, nah. Ane jenik tuh. Ini jenik tuh, suling dieng jenik tuh. Sing kéto maksudné to, ada nada rendah, ada nada sedang, ada nada tinggi. Iya, né jenik to biasané pidan, nah, zaman-zaman pidan kan sing bisa ngaé surat. Di sisin témbok apa to nyuling dia kéné di. Oh, suling ngaé surat. Ah, sing. Surat, surat. Di sisi tembok ya nganu ngerayu né Luh. Sulingang nganggo petanda. Endo. Bang, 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 bang. Bang, tukang suling. Tukang suling. Aduh, bungut coba balik aja. Bang, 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 bang. Adi ayu jegég buala. Oh, ya, ya, udah, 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 saya bungut. Nah, itu, nah, itu, itu, ada udah bungut. Aduh. Nah, nah, nah. Hari ini. Hari ini. Nah, mriki ring Tebongkar. Nada iya, nah. Oh, nyata. Cang artiné. Ah, oh, nah, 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 nah. Cang, cang di sisi tembok tuna aja umah tuna. Cang ada ramane. Ah, cang, cang, tenang, nih. Cang ada tuna. Aduh, ih. Ini, oh, itu ada sini, Cuk. Ini, ini tembok, ini tembok, ini. Ini tembok, ini tembok, nih. Cang nyuling malu. Ayu. Wah, kabuang. Cai, aya, ayu. Modal bersuling bungut ci. Nanang apa ya basah? Emosi nanang. Oh, lihat bang dah, iya, meneh malu. Oh, iya, meneh. Dini nah, ayu, dini, ngoyong, ayu. Tapi lengkap, Cang, nih. Oh. Sing dini gak, anggap gak ada tembok nih. Nah, nah, nah. Eh, beden besar bibihé. Pasang kena enggal sih gedeg. Men, semengan mara bangun ngalih gigi paling. Cang bedog. Adi uyut, Di. Ayu. Ayu. Si dari Ayu. Ya, bungut sih, begawe. Nah, ciri nanang masih saya bisa, ciri nanang. Nah, Sri ada Ayu, ya, Ayu. Nah, Ayu, aku tidak. Nah, Sri ada Ayu. Nah, ulah. Wah, kita nih. Cang tadi Ayu. Ayu. Gampang menjeneng masih Ayu gigis. Nah, nah, kata, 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 kata. Tadi Ayu. Tinggal aja dingin. Tadi Ayu. Nah, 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 nah. Ayunya nih. Ayu Sinta. Sintanya. Sintawang. Ada. Kuntilanak di semua ini menjeneng. Nih. Tuh, ganti suling-suling dia. Inggih. Basur, aku basur. Bercanda Ayu. Eh, dia ngentut pergi tuh. Eh, cening kau. Beluang nih cening, mana tuh? Duh, ya, wah, wah. Gila kok itu. Hah? Ayu. Iya, Wi. Ayu, aja, aja di rumah. Aja di. Nanang jumah. Nanang jumah, jumah. Nanang jumah. Apa lagi, Cina? Jelema, nyuling kan, Mai? Nang apa, nang apa, eh? Jangan, Bang. Yang alih Ayu, Nang. Nying Ayu dah. Nang. Kangen kena. Sangka ngojak kurenan. Kangen kurenan? Au. Nah, buang, Bang. Tadi nih, ceritané ci sing setuju, mana ci jegég. Oh, gitu? Jegég, yo. Oh, jegég, yo. Nah. Gadis Bali, ayo gadis Bali. Cek liu aja membayar sih. Tapi cek cara prana istri sih dia. Ya, cara prana istri. Jadi malu gua. Nang, nah, nah, nah. Judot gini, Nang. Iya. Cang mai saya ada liang, cang belum ke ngide, ayo kanggo cak kurenan, Nang. Kanggo kurenan? Au. Ya, ayo banyak. Au. Ayo banyak. Yuk kan benyah jawi yuk. Ah, tu nak jani wi. Enggen. Yang nu hernia. Apa? Apa hernia? Apa hernia? Apa? Apa hubungan? Hah? Cang nak wani tu. Hernia. Lah, hernia lah, eh. Cang nu mencret gitu, Pak, eh. Mau gelam. Ah, yang nu menwi. Pokoknya, cang setuju. Lu jualan mana aja, nih? Ya, yuk. Ngecel lah mana, eh? Beli sih, beli. Cang kalau kurangan. Ah, anak bangsa. Nah, segegel, yang nu hernia. Paksa, kan? Gelot, ya, gelot. Ci, ya pokoknya Ci main film, ya punya apa banci film? Oh, film apa punya? Apa? Kayak layar punya, punya. Lengan. Kalau gitu, Ci, mesti ngerti. Lajin, minta apa nyelimuran kena, Ci, sing ngerti. Adi gitu. Umi ini kan madan di Sanur udah lagi. Engken. Gerbong. Dua berita ada. Engken ada. Di Sanur ada kene. Ada apa? Ada pasir. Lang ini macam. Eh. Bangsat. Ah, wik memang. Aja Ci sing ngerti. Mendingan Bumi gerubuk dini di Sanur. Ulian pagi kali dok ada madan Dayu Murah nunas pelungguran. Anggaran cara jani. Hah? Ansing anggar aja benyah bumi. Jalan. Mau jago-jago. Hah? Jalan. Yuk. Saat, saat. Oh. Hilang kang kena aja. Pak, tolong dong, Pak. Duduk. Nanti, nanti. Mula biasa kena mekamel hilang. Ya, sing kita yang ini, anu, yang minta uang, yang minta uang. Iya. Pipis, pipis, pipis. Adi itu ngoyong, ya. Saat, saat. Komen polos-polos. Balik ya, balik ya. Nak bumi serem, Ji, laman ulang tahun. Eh, murah hondo. Mirip, mirip.